Ceraken tingkeb. Yes. Ayo. Inggih. Pidaging nawegang majeng ring semeton titiang sareng sami sané kantun jagra ring wengi kadi mangkin. Né mangkin kawitin titiang antuk ngaturang daging caritané, ambil titiang nyeritayang kawéntenan Désa Keling nika sané anggén titiang pangawit caritané, ya. Jenaka malinggih. Manut sané munggah ring daging caritané, ring Désa Keling punika wénten jenek malingga-malinggih Ida Sang Maraga Putus, Ida Sang Rumaga Luihing Kayun. Yan makadi linggih Ida Brahmana punika uningayang titiang. Déwa Ratu Agung. Kalintang pradnyan pisan, uning ring tatua-tatua kadiatmikané. Sané malih. Lian ring daging-daging agamané, rauhing sané kasinanggeh aji kamoksan, aji pelepasané punika makasami sampun tatasang Ida. Dasa indria. Lepas sami. Sakancan meseh sané setata ngulgul i manusa, sadripu panceng wisaya dasa indriané punika. Nénten ja kantun mrasidayang nguda anggan Idané. Darman wiku. Samalihnyané Ida Brahmana punika dahating pageh lajer ngamong swadarmaning sang ngrangsuk sesanan kawikon. Teleb nangun tapa brata. Mawit sangkaning pageh lajer anggan Ida nglarang swadarmaning sang ngrangsuk sesanan kawikon, inggih punika pageh Ida nglarang tapa brata yoga katekaning samadi. Malih panugrahan Widi. Mawit sangkaning kaluihan jnanan Ida Brahmana punika, raris ledang Ida Sang Hyang Widi ngicén wara nugraha. Dharma sadu Kalintang pageh wiakti Ida nglarang swadarmaning sang ngrangsuk sesanan lingsir, inggih punika Darma Saduné. Nelebang daging agama. Nénten pisan naenin lempas Ida ri sajeroning malaksana pageh wiakti nglarang daging-daging agamané, tutur-tutur kadiatmikané, punika sané pagehang Ida. Ida saking Jawi Purwa. Mangkin nglantur antuk titiang nyaritayang Ida Brahmana punika, mungguing wiwitan Ida, Ida wantah mawit saking Jawi Purwa, utawi sané ketah kasinanggeh Jawa Timur. Putran Dang Hyang Kayu Manis. Ida Brahmana wantah puput anggan Idané kaputra olih linggih Ida, sugra tabih pakulun purun titiang ngojah pesengan Ida. Ida Dang Hyang Kayu Manis nénten wénten lian. Wénten Ida Empu Candra. Naler Ida Brahmana punika kamanggehang pinaka cucu olih linggih Ida Empu Candra. Empu Bakula. Nganggén kumpi. Naler Ida kaanggén kumpi olih anggan Ida sugra Ida Empu Bakula. Empu Bradah. Nganggén cicing. Baosang malih yaning ring linggih Ida Empu Bradah, Ida Brahmana punika wantah kamanggehang pinaka cicit. Aran Ida Tan anu weruh. Sakémaon yan makadi pesengan Ida maka sujatiannyané nénten pisan wénten punika sané nguningin. Gunung Bromo. Mapasraman. Jenek Ida Brahmana punika ngwangun pasraman irika ring bongkol Gunung Bromané. Wiwit Ida saking keling. Jenek malingga-malinggih ngwangun pasraman rika ring bongkol Gunung Bromo, nanging yan wiwitan Ida, Ida wantah mawit saking Désa Keling. Kasinanggu. Riantukan Ida Brahmana punika mawit saking Désa Keling, raris saking irika anggan Idané kapesengin. Brahmana Keling. Wastanya. Riantuk Ida Brahmana punika mawit saking Désa Keling, saking irika raris Ida Brahmana kapesengin Ida Brahmana Keling. Tiang, Pak. Tiang bisa mati.